mewn ffwrdd Ffrengig. Pan oeddwn yn ifanc, roeddwn yn mynd i ogledd Ffrainc ger Lille i flasu'r dewis mawr o gwrw o Wlad Belg. Un o'r prydau gorau oedd yno wedi ei ysbrydoli gan ei Welsh Rabbit oedd Le Welsh. Gyntaf tostio'r bara a coginio i bacwn. Brwsio'r bara gyda cwrw clun. Rhoi'r mwstard dros y bara. Rhoi y bacwn ar ben i bara. Mewn sosban, toddi caws a gwres isel. Troi'n gysyn gyda llwyd ryn fel bod y caws ddim yn sticio'r sosban. Yn waith mae'r caws wedi toddi, ychwanegwr i cwrw a troi nes mae'r cyfan wedi cymysgu. Ychwanegwr i mostyd, paprika a'r pawdwr cyrri a ffroi eto. Rhoi y cyfan ar ben i bara a'r beicwn. Popi un i popti ar wres o 200°C am 10 ac 12 munud. Ffrio i'r wyau. Yn waith mae'r caws wedi dechrau crasu, tynnwch allan o popti a rhoi hwyau ar ei ben. Gallwch fwyta gyda chips a salad. Et voilà, le Welsh.